Prova di qualifica numero 3, squalificato, Ambio. Numero 2, squalificato.